Shalom, mejuah-juah man bandu kerina anak-anak kami Permata, i ja pe kam kerina ringan, terkhusus i bas keluarga besar GBKP Runggun Balige. Kekelengen Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta kerinana. Mari dage sipindo lebe gegeh man Tuhan Dibata, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kam tetap erkeleng ate nandangi kerina kami anak-anakndu, terkhusus man kerina anak-anak kami Permata, i ja pe ia kerinana ringan. I bas wari sendah enda mindo kami kepentaren si rehna i bas Kam nari, Bapa. Ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami anak-anakndu i bas kentisik nari, megiken kerna kebenaren katandu, ras ndalankenca sue bagi si ngena atendu saja. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Jeremia 20 ayat 7 seh 12. Mari ras-ras kita memperdiateken Pustaka Si Badianta. Jeremia ngadu man Tuhan. O Tuhan, enggo itipundu aku, e maka tertipu aku. Gegehen kap Kam asangken aku, e maka enggo italukenndu aku. Kerina kalak nokoh-nokohi aku, gedang-gedang wari iuru-uruna aku. Tep-tep ngerana terpaksa aku serkoh, ningku, "Kerina si gegeh-gegeh, kerina ikernepken." O Tuhan, erkiteken nehken katandu, gedang-gedang wari aku iuru-uru ras igombangi kalak. Tapi tupung kukataken, "Kulupakenlah Tuhan. Lanai aku ngerana i bas gelar Tuhan." E maka katandu desken api, sigurlah i bas pusuhku, ngutkut i bas tulanku. Kucubaken sinik, tapi la tersinikken aku. Kubegi kerina kalak kusik-kusik, arah ja pe kebiaren. Ota, siaduken ia man si erkuasa, temanku, si ndeherna kal pe itimaina pergulingku. Nina, "Ntah mawen banci ia sitipu jenari sitangkap, lako erbalas man bana." Tapi, o Tuhan, Kam kap ras aku, Kam kap gegehku, Kam kap si mbisangku. Kerina kalak si ngayak-ngayak aku la banci la guling. Lalap pagi mela iakapna, perban la ia ngasup ngeligas aku. Mela iakapna rasa lalap la terlupakenca. O Tuhan si Mada Kuasa, Kam kap si nguji kalak alu bujur. Itehndu kai si lit i bas pusuh ras ukurna. E maka bahan maka kuidah Kam erbalas nandangi imbang-imbangku, sebab enggo kuendesken perkarangku ku bas tanNdu. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Mejuah-juah sekali nari man bandu kerina anak-anak kami Permata, i ja pe kam kerina ringan. Kekelengen Tuhan tetap nemani kegeluhenndu kerinana. Ngerana kerna Nabi Jeremia. Ia kap nabi si ipilih Tuhan Dibata. Ia nggeluh i bas pengkerin-kerin abad pepituken ras pemenat abad peenemken OP Kristus. Janah ia mpersingeti bangsa Israel gelahna bertobat, jera i bas dosa-dosana nari. Tupung si e bangsa Israel i bas taneh pembuangen erkiteken ia nembah man berhala-berhala. Janah padan Dibata tetap mereken pasu-pasuna ku bas kegeluhen Nabi Jeremia. Enda luar biasa. Jeremia 1 ayat 5 ngatakensa, "Kupilih kam ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa." Luar biasa. Padan Dibata man Nabi Jeremia enggo ipilih, enggo iserapken jadi nabi man bangsa-bangsa. Enda ertina, Dibata sendiri si enggo ndilo Nabi Jeremia guna mpeseh kerna kebenaren Kata Dibata ku bas kegeluhen bangsa Israel. Janah teridah i jenda pe, Nabi Jeremia halus kal penggejapenna. Bage ka pe la kal atena ernubuat kerna ukumen man bangsana. Tapi Nabi Jeremia idilo Tuhan la banci lang, harus ipesehna Kata Dibata ku bas kegeluhen bangsa Israel. Teridah i jenda bahwa terkhusus Jeremia 20 ayat 7 seh 12, i jenda ituriken kerna Jeremia si ngadu man Tuhan. Engkai maka Nabi Jeremia ngadu man Tuhan? Siidah pe i jenda, Erkiteken Nabi Jeremia nehken kerna kebenaran kata Tuhan, tapi gedang-gedang wari ia iuru-uru ras igombangi kalak. Kepeken kerina kalak pe nokohi ia. Bage mberatna perbeben si ihadapi Nabi Jeremia i bas peseh kebenaran kata Dibata. Nterem kalak si ngombang-gombangi ia, si noko-nokohi ia, semakana ia pe iuru-uru kalak. E maka, ate Nabi Jeremia, gelah kulupakenlah Tuhan Dibata. Lanai aku ngerana i bas gelar Tuhan nina. Tapi kepeken kata Tuhan Dibata e desken api, si gurla i bas pusuhna, si ngutkut i bas tulanna. Icubakenna sinik, tapi la tersinikken ia. Ibegi Nabi Jeremia, kerina kalak kusik-kusik. Bage ka pe igejapkenna arah japa pe kebiaren. Semaka temanna si ndeherna kal pe itimaina pergulingna. Teman si bage la kap setia arih. Bagaikan musuh dalam selimut. Kai ertina? Ertina sebagai tanda orang terdekat adalah calon musuh yang paling berbahaya. Entah sebaik apa pun yang kita lakukan akan dianggap sebagai suatu kesalahan atau malah dicari sisi negatifna. Tapi, kai nina Nabi Jeremia? "Tuhan ras aku," nina. "Tuhan jadi gegehku, Tuhan kap si mbisaku." Kerina kalak si ngayak-ngayak Nabi Jeremia kepeken la banci la guling. Lalap pagi mela iakapna, la ia ngasup ngeligas ia, mela iakapna rasa lalap la terlupakenca. Ertina, tek Nabi Jeremia bahwa Tuhan Dibata e si mada kuasa. Ia me si nguji kalak alu bujur. Ieteh Tuhan kai si lit i bas pusuh ras ukur kerina kalak. Janah Nabi Jeremia pe enggo ngendesken perkarana ku bas tan Tuhan Dibata. Tek ia, pasti Tuhan Dibata ndungisa alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Anak-anak kami Permata si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, tema PA Permatanta minggu enda ngatakensa, emosi yang dikuduskan, pastoral, mengelola emosi. Bagaimana cara kita mengelola emosi? Kita akui bersama bahwa setiap orang pasti pernah merasa emosi, entah marah contohnya. Hal ini normal, terlebih ketika dihadapkan dengan persoalan hidup. Akan tetapi, bagaimana hidup kita dalam menghadapi masalah emosi ini, itulah yang berbeda caranya saat sekarang ini. Caranya itu apakah kita memilih untuk tetap emosi atau kita mengendalikan diri kita supaya kita tetap tenang, tidak emosi. Tentunya pilihan ada di tangan kita. Sekali nari, adina kita memilih tetap emosi, kita tetap marah, sesungguhnya itu akan merugikan diri kita sendiri. Tidak ada ketenangan, tidak ada damai sejahtera di dalam hati kita. Tapi, kalau kita memilih mampu untuk menguasai diri kita sendiri, supaya kita tidak emosi, tapi dalam ketenangan, dalam damai sejahtera, pasti kita bisa merasakan kemalemen ate. Tentunya ini datangnya dari Tuhan. Anak-anak kami Permata, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Banyak cara si nilakoken kalak ketika dia sedang emosi, yang dilakukannya supaya tidak emosi, selain berdoa kepada Tuhan, yang pertama dia mendengarkan musik. Musik yang menenangkan jiwanya. Yang kedua, bisa saja dia berolahraga supaya dia tidak emosi. Yang ketiga, dia mencoba berhitung ketika dia sedang dalam keadaan emosi. 1 sampai 10 dihitungnya. Supaya apa? Supaya dia bisa mengalihkan perasaannya dengan cara berhitung. Yang keempat, dia mulai mencari kata-kata yang membuat dirinya menjadi lebih tenang. Dan dia melihat cermin. Dia mengatakan bahwa semuanya pasti akan baik-baik saja, bahwa semuanya pasti akan aman-aman saja, happy saja, santai saja, tenang saja. Tuhan pasti akan menolong. Yang kelima, mungkin dengan cara konseling pastoral. Dia berusaha mencari orang yang mengerti karena perasaannya, supaya hatinya itu bisa tenang. Ini juga sangat membantu. Hal-hal yang sudah kita ceritakan tadi benar-benar memang membantu supaya kita bisa mengelola emosi kita dengan baik. Tapi yang lebih penting adalah seperti Nabi Jeremia, tetap menyerahkan segala sesuatunya, terutama emosi-emosi yang dihadapi oleh anak-anak kami Permata, hanya kepada Tuhan Allah. Dikatakan dalam 1 Petrus 5 ayat 7, "Ampekenlah kerina keharun atendu man Dibata, sebab Ia kap si mperdiateken kam." Bahasa Indonesia nina, "Serahkanlah segala kekuatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu." Luar biasa, Tuhan Allah memelihara kehidupan kita, supaya anak-anak kami Permata secara khusus tetap ipasu-pasu Tuhan. Janah marilah mengelola emosi dengan baik. Emosi apa pun yang kam hadapi, kelolalah dengan baik, supaya benar-benar hatindu tenang, hatindu merasa damai. Karena siapa? Karena kasih Kristus ada di hati kita. Bagenda me dage kerna bahan renungenta enda, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kata Dibata si enggo ipesehndu bas wari enda, pegegehi kiniteken kerina kami anak-anakndu, terkhusus man kerina anak-anak kami Permata. Tetap pasu-pasu Tuhan kegeluhenna, bage ka pe kerna masa depan kegeluhenna, terutama kerna totalitas kegeluhenna, guna mengelola emosina alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Kam kap Dibata si masu-masu kegeluhenna kerinana malem atena i bas anak-anak kami Permata enda ngikutken Kam, Tuhan, ku bas segedang-gedang kegeluhenna. Pimpinlah kegeluhenna, jagaindu kegeluhenna. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.